Türkiye'nin parasını ödediği 6 adet F-35 savaş uçağı yıllardır hangarda bekletiliyor. Peki onay çıkması halinde bu savaş uçakları nasıl teslim edilecek? Dahası uzun süredir hangarda yatan bu F-35'lerin şu anki durumu ne? Amerika 2019 sonrası dönemde Türkiye'ye F-35 satışına hiç olmadığı kadar yakın. S-400 krizinde buzlar yavaş yavaş çözülüyor. Bir yandan Birleşik Arap Emirlikleri'ne satış gündemdeyken diğer yandan Trump satışa karşı çıkanlara bana kimse ne satacağımı söyleyemez diyor. Envanter serimizin bu bölümünde eğer kriz çözülürse Türkiye'ye gönderilmesi beklenen 6 adet F-35'in olası teslim sürecini ele alacağız. Ancak videoya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapalım. GZT ailesi olarak 3 milyon aboneye doğru ilerliyoruz. Sen de aklında oluşan soruların cevaplarını, televizyonlarda konuşulmayan konuları bilmek istiyorsan kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutma. S-400 hava savunma sistemleri alındığında o dönem artık bu defter tamamen kapandı diyenler çoğunluktaydı. Ancak bugün rüzgar bambaşka esiyor. Onaylanırsa 6 adet F-35 Türkiye yolcusu olacak. Ancak bu o kadar da kolay ve hızlı olmayacak. Türkiye'nin F-35 programına geri dönüşü ve uçakların filoya katılım süreci nasıl ilerleyecek? F-35 savaş uçaklarını radara karşı görünmez yapan o meşhur polimer kaplamaların mucidi Türk polimer bilimcisi ve iş insanı Ergün Kırklıkovalı'nın Hürriyet gazetesine anlattığı detaylar sürecin ne kadar zor bir operasyon olacağını anlatıyor. Kırklıkovalı'ya göre her şeyden önce diplomatik ve hukuki zeminin inşa edilmesi gerekiyor. Washington yönetiminin yaptırımları kaldırdığını Amerikan Kongresi'ne resmen bildirmesi ve ardından Türkiye'nin 2021'de haksız yere feshedilen ortaklık anlaşmasına yeniden taraf yapılması şart. Bu hukuki adımların atılmasının hemen ardından masadaki en somut ve çetin pazarlık konusu olan para meselesi gündeme gelecek. Türkiye'nin programdan haksızca çıkarılmasıyla dondurulan 1,4 milyar dolarlık hakkıyla yıllardır Amerika'daki hangarlarda bekleyen 6 uçağın biriken hangar, bakım ve koruma masrafları görüşülecek. Bu noktada Türkiye'nin elindeki çok güçlü bir argümanı hatırlatıyor. Türkiye, 1,4 milyar dolarlık parasının 7 yıl boyunca Amerikan hazinesinin elinde tutulmasından doğan devasa faiz gelirini masaya sürerek söz konusu faiz farkının uçakların yıllar süren bakım, tutum ve güncelleme masraflarından düşülmesini talep edebilir. Ancak dediğimiz gibi bu sadece varsayım. Ayrıca parayı çözmek için sadece bir yüzü. Geri dönüş sürecindeki bir diğer ve belki de en kritik eşik dijital güvenlik eşiği olarak karşımıza çıkıyor. F-35 uçakları sadece birer savaş jeti değil, aynı zamanda saniyede gigabaytlarca veri işleyen uçan bilgisayarlar gibidir. Tam da bu yüzden Türk Hava Kuvvetleri'nin mevcut siber altyapısının uçağın küresel lojistik ve operasyonel ağı olan ALIS veya yeni planlanan Odin'e yeniden bağlanabilmesi için Amerikan Savunma Bakanlığı yani Pentagon tarafından bir denetim geçirilip akredite edilmesi gerekiyor. Bu siber akreditasyon olmadan F-35'in teslim edilmesi çok zor. Bu uçaklar hangarlardan çıkarılıp hemen uçurulabilecek durumda kesinlikle değiller. Uçsa bile kaza yapma oranları yüksek. Uçakların elden geçmesi gerekiyor. Türkiye için üretilen F-35'ler kesin olmamakla birlikte Lüyük Hava Üssü'nde bir hangarda bekletiliyorlar. Havacılık terminolojisinde derin uyku olarak adlandırılan warm storage denilen son derece sıkı bir prosedürle muhafaza ediliyorlar. Uçaklar korozyona ve paslanmaya karşı özel koruyucu sıvılarla doldurulmuş, tüm hassas elektronik ve mekanik sistemleri mühürlenmiş durumda bekliyor. Uyandırma operasyonu başladığı an bir mühendislik mesaisi de başlamış olacak. Uçakların içindeki tüm koruyucu yakıt hatları, hidrolik sıvılar ve filtreler tamamen yenilenecek. Dile kolay, 7 yıldır o hangarlarda bekleyen kauçuk contalar, kuruma ve çatlama riskine karşı tek tek milimetrik mikroskobik testlerden geçirilecek. Uçağa o meşhur hayalet özelliğini veren, radarda görünmezliği sağlayan o hassas polimer boyası milim milim kontrol edilerek yılların getirdiği nem ve sıcaklığa bağlı en ufak bir deformasyon varsa tamamen kazınıp yenilenecek. Sadece kaporta ve mekanik değil, dijital yaşlanma da F-35'lerin önündeki en büyük engellerden biri. Geride kalan 7 yılda dünya teknolojisi yerinde saymadı ve F-35 uçaklarının teknolojilerinde, işlemci güçlerinde muazzam bir ilerleme kaydedildi.
Jetler 7 yıl önceki donanımla uçabilir. Ancak Türkiye'de F-35'leri en güncel haliyle almak isteyecektir. Bu nedenle uçakların içindeki görev bilgisayarları, kokpit ekranları ve bellek birimleri gibi hayati elektronik donanımlar tamamen sökülüp günümüzün en yeni nesil sistemleriyle değiştirilecek ve en güncel uçuş yazılımları TR3 dediğimiz o kapsamlı paket uçağa yüklenecek. Jet motorları da sökülüp özel test hangarlarında tekrar testlerden geçirilecek. Türk bilim insanı Kırlıkovalı'ya göre bu uykudan uyanış, bakım ve onarım süreci en iyimser senaryoyla 6 ila 12 ay sürebilir. Ayrıca bir de Türk pilotlarının eğitimi var. Türkiye'nin programdan çıkarılması ve üretilen uçakların teslim edilmesine engel gelmeden önce 6 savaş pilotumuz ve onlara eşlik eden 37 bakım teknik personelimiz Amerika'ya eğitim almaya gitmişti. İşte teslim süreci sonunda pilotların tekrar eğitim alması gerekiyor. Türkiye'den gönderilen pilotlar Amerika'daki Luke ve Eglin hava üslerinde uçuş eğitimi alacaklar. Kapsamlı eğitimi tamamlayan pilotlara F-35'ler teslim edilecek ve ardından havada yakıt ikmali desteğiyle okyanusu aşarak Türkiye'ye yol alacaklar. İşte eğer her şey çözülürse teslim için gerçekleşmesi gereken senaryo böyle. Aklınızda bir soru daha var. Onun ne olduğunu tahmin edebiliyorum. Peki Türkiye geçmişte F-35'e 1000 parça ürettiği o kurucu ortaklık günlerine dönebilecek mi? Bu artık hukuken çok zor. Çünkü Türk firmalarının elindeki o iş paketleri ana yükleniciler tarafından çoktan Amerika, Almanya, Avustralya ve İtalya'daki başka tedarikçilere milyarlarca dolarlık uzun vadeli sözleşmelerle bağlandı. Ortada bir kusur yokken bu işleri diğer ülkelerden geri alıp tekrar Türkiye'ye vermek, hukuki olarak muazzam tazminat davalarına ve yeni siyasi krizlere yol açar. Ancak Türkiye için çok daha stratejik alternatif ortaklık formülleri bulunabilir. Bunlardan birincisi, yıllık üretimin 150-190 uçağa çıktığı programda parça yetiştirmekte zorlanan ve tıkanan hatlar için darboğazı çözecek can kurtaran yedek tedarikçilik rolüdür. İkincisi ve belki de en karlısı, Roketsan ve Aselsan gibi savunma sanayimizin devlerine dolaylı ama çok büyük bir küresel pazar açacak olan SOMJ seyir füzesi ve yerli akıllı güdüm kitlerinin F-35 uçağına entegrasyon haklarının geri kazanılmasıdır. Devam edelim. Sürecin diplomatik ayağı ise bir satranç oyununa dönüşmüş durumda. Ankara'da düzenlenen tarihi NATO zirvesinde Donald Trump, Türkiye'ye yaptırım uygulamak istemediklerini ve F-35 satışı sürecini değerlendirdiklerini defalarca dile getirdi. Taking the sanctions off. It's time to do that. Okay? We don't want to sanction friends. It's very simple. Milli Savunma Bakanlığı ise Türkiye'nin S-400 sistemlerini Birleşik Arap Emirlikleri'ne satmak üzere görüşme yürüttüğünü açıkladı. Bu hamle kağıtsa yaptırımlarının kalkması için hukuki zemini sağlarken aynı zamanda Rusya ile olan ilişkileri tamamen koparmayacak, ticari bir devir işlemi olarak kayıtlara geçecek. Abu Dhabi yönetiminin bu hava savunma sistemlerine olan ihtiyacı var. Özellikle İran, Amerika ve İsrail savaşında en çok hedef olan ülkelerdendi. Bu yüzden bulduğu her hava savunma sistemini almak istiyor. Ancak Amerika ve Türkiye'nin F-35 yakınlaşması bazılarının uykularını kaçırdı. Bunların başında da İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu geliyor. Netanyahu, Türk Hava Kuvvetleri'nin F-35'e sahip olmasının İsrail'in Orta Doğu'daki nitelikli askeri üstünlüğünü tamamen sarsacağının farkında. Aylardır Washington'da çalmadık kapı, çıkmadık Amerikan televizyon kanalı bırakmadı. Resmen Amerikan kamuoyuna ve Trump yönetimine açıkça yalvarırcasına Türkiye'ye F-35 verilmemesi için devasa bir medya ve lobi kampanyası yürütüyor. Ama Donald Trump gazetecilerin Netanyahu'nun Türkiye'ye F-35 satmayın çağrısına ne diyorsunuz sorusuna bana kimse ama hiç kimse Türkiye'ye ne satacağımızı, müttefiklerimize nasıl davranacağımızı söyleyemez dedi. Prime Minister Netanyahu opposes sending F-35s to Turkey. Are you going to tell him? Look, Turkey's been a great ally for me. You know, I think he's done a very good job. Did a good job with Syria. He's a friend of mine, and nobody tells me what we should be selling and not. Turkey has been a tremendous ally for me. Sadece Yahudi lobisi devrede değil, Yunan ve Ermeni lobisi de devrede. F-35'lerin Türkiye'ye verilmesinin Doğu Akdeniz'de ve Ege'de Yunanistan için varoluşsal bir tehdit olacağını iddia ederek on binlerce mektup yazdı ve sosyal medyada senatörleri devreye sokarak defalarca yazdılar, çizdiler. Amerika Ermeni Ulusal Komitesi ANKA, F-35'lerin Türkiye'nin elinde bir saldırı silahına dönüşeceğini Amerikan Kongresi'nde anlattı.
İsrail yanlısı F-7 ve APEC gibi yapılarsa Türkiye'nin Hamas'a ve Filistin davasına verdiği desteği öne sürdü. F-35'lerin kodlarının Türkiye üzerinden düşmanlara sızdırılabileceğini Amerikan senatörlerinin ağzından satışı reddettirmeye çalışıyorlar. Peki Türkiye F-35 savaş uçağından kaç tane alacaktı? Hiç merak ettiniz mi? Hemen anlatalım. 2018'de 2 adet F-35'in teslimatı 21 Haziran'da gerçekleşti. 2019'da 4 adet, 2020'de 8 adet, 2021'de 8 adet ve 2022'de 8 adet teslimat olarak öngörülüyordu. Ayrıca hava kuvvetlerine toplam 100 adet F-35A modeli alınacaktı. Türk Deniz Kuvvetleri'ne TCG Anadolu amfibi hücum gemisi için dikey iniş ve kalkış yapabilen 16 adet F-35B modeli planlanmıştı. Bu 116 uçaklık filo, Türkiye'yi kendi coğrafyasının tartışmasız ve yenilmez hava ve deniz gücü yapacaktı. İlk uçaklar özel olarak modernize edilen ve altyapısı F-35'lere göre baştan inşa edilen Malatya Erhaç'taki 7. Anajet üssüne inecekti. Ancak bunların hepsi 2017'de imzalanan Rus S-400 alımıyla hiç gerçekleşmedi. Türkiye sadece parasını verip uçak alan bir müşteri değil, F-35'e parça üreten kritik ortaklardan biriydi. 12 milyar dolarlık paya sahip bir üretim üssünden bahsediyoruz. TUSAŞ, uçağın en karmaşık bölümü olan orta gövdeyi üreten dünyadaki ikinci kaynak konumundaydı. Alp Havacılık, F-135 motorunun o dayanıklı titanyum panellerini işliyor, tüm dünyadaki uçakların motorlarına imzasını atıyordu. En çarpıcı olansa ISH'tı. Pilotun uçağı adeta bir bilgisayar oyunu gibi yönettiği o devasa, yüksek teknolojili panoramik kokpit ekranını dünyada üreten tek ülke Türkiye'ydi. İşin sadece parça üretimi değil, bakım boyutu da Türkiye'nin jeopolitik ağırlığını zirveye taşıyordu. Eskişehir'de bulunan 1. Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü, Pentagon tarafından Avrupa'daki tüm F-35'lerin kalbi olan F-135 motorunun bölgesel bakım, onarım ve revizyon merkezi olarak seçilmişti. Bunun anlamı şuydu: Hollanda'dan, Norveç'ten, İtalya'dan kalkan bir F-35'in motoru ağır bakıma ihtiyaç duyduğunda Amerika'ya değil, Eskişehir'e gönderilecekti. Ayrıca tesis Türkiye'ye milyonlarca dolarlık gelir sağlayacaktı. Bazı çevrelerin F-35'e dönüşün yerli milli muharip uçağımız Kaan programına zarar vereceği, onu baltalayacağı yönündeki görüşleri de var. Ancak Kaan için artık geri dönülemez yola girildi. Türkiye bu acı tecrübeyi tattı. Bu yüzden Kaan'ın geliştirilmesi için geri durulmayacaktır. Ayrıca F-35 alımı yerli uçağımız Kaan'ı öldürmez. Aksine onu besler. Hava kuvvetleri daha önce hiç tecrübe etmediği A merkezli bir 5. nesil uçağın lojistik yönetimini, bakımını, arıza teşhisini ve taktiksel istihdam felsefesini F-35'i kullanarak öğrenecektir. Sensör füzyonu nasıl yönetilir? Binlerce veri havada nasıl filtre edilir? Devasa bir lojistik yapay zeka ağı olan Odin gibi bir sisteme entegre olmak, filo komutanlıklarının iş yapış biçimini nasıl değiştirir? İşte tüm bu soruların cevaplarını F-35'i uçururken yaşayarak öğrenecek olan Türk Hava Kuvvetleri, edindiği bu tecrübeyi doğrudan milli muharip uçağımız Kaan'ın kullanımına entegre edecektir. Kısacası F-35 Kaan için bir rakip değil, en büyük silah arkadaşı olacaktır. Zaten Kaan aslında ilk aşamada F-35 için beraber uçacak bir savaş uçağı modelinde geliştiriliyordu. Ancak sonradan ana program olarak devam etmeye başlandı. Sonuç olarak Türkiye F-35'e 2019'dan sonra hiç olmadığı kadar yaklaştı. Trump satışa istekli görünüyor. Ancak Yahudi, Yunan ve Ermeni lobileri yine devrede. Türkiye S-400'ü Birleşik Arap Emirlikleri'ne satarak Kaatsa yaptırımlarının kaldırılmasının önünü açmak istiyor. F-35 programına dönüş zor ancak imkansız değil. Hangarlarda bekleyen o 6 uçağın gökyüzüyle buluşması, Türkiye'ye hava üstünlüğü kazandırmanın ötesinde savunma sanayimizin geleceğine ve Kaan'ın gelişim sürecine de paha biçilemez bir operasyonel tecrübe katacaktır. Türkiye'nin Yunanistan, İsrail, Mısır ve Suudi Arabistan gibi ülkelerden hava üstünlüğü bakımından geri kalmaması gerekiyor. Önümüzdeki günlerde bu stratejik satranç tahtasında yaşanacak gelişmeler, Türk havacılık tarihinin seyrini belirleyecek. Gelişmeleri sizler için yakından takip etmeye devam edeceğiz. Peki siz F-35'lerin Türkiye'ye olası dönüş sürecini ve Amerika'da kalan uçaklarımızın o bakım serüvenini nasıl buldunuz? Türkiye'nin 5. nesil serüveninde F-35 ve Kaan ikilisinin yan yana uçması fikri sizi de heyecanlandırıyor mu? Düşüncelerinizi hemen aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki envanter bölümünde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Amerikan hazinesinin elinde tutulmasından doğan devasa faiz gelirini masaya sürerek söz konusu faiz farkının uçakların yıllar süren bakım, tutum ve güncelleme masraflarından düşülmesini talep edebilir. Ancak dediğimiz gibi bu sadece varsayım.